Corey Shepherd yn trio gwthio Pontypridd i fyny'r cae, ond mae Dion Donahue di rhyngipio'r bêl, di darllen y bas. Dion Donahue yn isel tuag at Zach Clark sy'n troi'n wych, ond yr ergyd chydig yn rhy agos at y golwr George Ratcliffe. Clark yn troi'n siarp a'r ergyd yn hawdd i'r golwr yn y diwedd. Lewis i fewn i'r cwrt bach. Pontypridd yn trio roi'r pwysau ar golwr ifanc Caernarfon. Bêl yn syrthio at Owain Jones ar y foli. Ac Harry Thomas, y gol geidwad 1 ar 15 oed, yn arbed yn wych i droi'r bêl dros y trawst. Jordan Knott. Jones yn dod yn fyr. Gosod i at Green, sy'n gyrru Amon ymlaen ar y cynnig cyntaf, ond mae'r golwr di dod allan. O Ben Amon heibio i Thomas. Cyfle gwirioneddol i Pontypridd. Donahue yno ar yr eiliad ola. A'r croesiad gan Hunt dros y trawst. Dihangfa i Caernarfon. A golwg falle ar pam fod Pontypridd di sgorio cyn lleied y goli ar tymor yma. Tybed fydde Amon di gallu mynd i lawr. Chydig yn rhy onest o bosib, a Donahue i'r adwy i Caernarfon. Dim pwyser Ben, mae'r amser i fesur y bas yn berffaith at Darren Thomas, heibio'r golwr, Thomas ar ergyd, ond Ben William Margetson yn achu Pontypridd. Y bêl yn cael ei chlirio oddi ar y linell. Darren Thomas yn curo'r trap cam sefyll, ond efallai fod i gallu cymryd honna rhyw hanner eiliad yn gynt. Shepherd i gyfeiriad, Hunt sy'n rheoli yn hyfryd, yn gwadd Amon lawr y chwith. Mae Owain Jones yn gwbl rydd yn y cwrt. Os all Amon ddod o hyd iddo fo! Ac mae Jones yn gorffen yn gelfydd i gol gynta'r tymor yma. Dim ond 7fed gol Pontypridd drwy'r tymor, ond lle oedd amddiffyn Caernarfon, neb yn safle'r cefn o'r chwith. Ond oedd gan Jones ddigon i wneud, a mae'n gorffen honna mewn steil. Kieran Lewis, lledu'r bêl at Hunt. Hunt y croesiad uchel i gyfeiriad Amon sy'n gwbl rydd. O, mi ddyle Ben Amon di taro'r targed o leia. Di cymryd i lygad oddi ar y bêl o bosib. Bradley at y postyn gosa, flic gan Darren Thomas yn cael ei chlirio. Mae Thomas dal yno mor fywiog wrth ymyl y cwrt. I fewn at Griff John. O, Darren Thomas yn cael ei wthio i'r llawr. Mae'n gicio'r smotyn i Caernarfon. Dim amheuaeth gan Nick Pratt. Thomas yn cael ei faglu awr ar y cloc. Cyfle i'r cofis ddod yn gyfartal. Zach Clark felly yn erbyn un o golwyr gorau'r gyngrair. Ac oedd angen i honna fod yn berffaith. Oddi ar y postyn gan Zach Clark. Gicio'r smotyn o'r safon ucha. Da ni'n gyfartal. Donahue i draed Adam Davies, mlaen at Clark, y flic bach glyfar gan Zach Clark, yr hyder yn uchel yn chwarae Caernarfon rwan. Clark yn ôl at Louis Lloyd, symudiad hyfryd, ond Lloyd ddim cweit yn gallu gorffen hi. Jones, Shepherd ddim yn disgwyl honna. Williams yn dwyn y meddiant i Caernarfon. Shepherd yn gwneud i ore i drio baglu. Mark Williams y dyfarwr yn chwarae'r fantais, a dyma Sean Bradley. Bradley fewn i'r cwrt, yn torri tu fewn. Sean Bradley! Bradley yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Chwarter awr i fynd yma ym Pontypridd. 5 gol Sean Bradley'r tymor yma. Mae'n cael tymor gwych, ac am gol oedd honna. Clayton Green, capten Pontypridd. Y tîm cartre, dyn nhw ddim am roi'r ffidil yn y to. Y bêl i fewn, Donahue ar peniad, Bradley yn clirio. Dim ond tuag at Corey Shepherd. Shepherd ar ergyd y gwiriad. Gwraid i Thomas, ymestyn ar yr eiliad ola i arbed gyda'i draed. Andrew, disappointed I'm sure. How tough was that to take after going 1-0 up as well? Very. The game plan was spot on. I felt we dominated the ball in the wider areas. The switch of the ball obviously hurt Caernarfon. We had loads of opportunities to get into the final third. Decision making on the ball in those areas was not great, but still 1-0 up. You know, and football's about moments. We've had that massive moment just after half time for Ben to header her in. You know, we didn't take that opportunity, and then we go away from the game plan because I don't know, individuals obviously go off
go off what we've asked them to do, and the 2 goals are from our mistakes in possession and opposed passes, and then they counter on us, etc. But no, we have to take the blame today. No, let's not blame anything else or external factors. We controlled that game. It was there for us to win today, but we went off game plan. Wel, dyn ni'n gwybod pob game ffwr adra yn tuff yn y lig yma. Pa mor hapus wyt ti heddiw o'r canlyniad yna? Yndi, massive results. Mae bob pwynt yn bwysig adeg yma'r season efo'r dod i agos i diwadd lle, so na ma' hwnna'n huge o 3 points ni ddeg gartre. So, sut mae o i fod yn 16 oed yn chwarae yn y lig yma? Yn teimlo da, gwybod, youngest ever, felly teimlo da gael experience, felly, good feeling. A canlyniad da heddiw, cwbl o saves da iawn hefyd. Hapus o'r perfformio? Hapus heddiw mae'n gael 3 points, obviously, efo, dyn ni fod yn colli, so, good 3 points on the road. A wyt ti'n cael unrhyw stick gan yr hogia hyn yn y ganol? Weithiau gael fi'n big time, ond dim byd, jokes a gyd, so, yeah.